Hari ini kita akan membuat pengukuran yang kita panggil sebagai topographic profile leveling. Kalau minggu lepas kamu sudah belajar bagaimana untuk membuat topographic profile leveling menggunakan kaedah trigonometri, iaitu alat contoh clinometer. Okey, kamu tengok gitu. Okey, tapi hari ini kita akan membuat kaedah menggunakan differential leveling. Okey, pengarasan pembezaan. So peralatan-peralatan yang diperlukan di dalam pengarasan pembezaan ini, okey, ini adalah alat yang paling minimum lah. Okey, yaitu kita harus ada tripod. Okey, kemudian kita harus ada ini di dalam ni. Okey, ini adalah apa ni, automatic level. Okey, so alat yang antara yang terpenting juga. Dan alat yang berikutnya ialah ini, leveling staff. Okey, leveling staff, aras. Okey, yang mana ini boleh dipanjangkan, okey, sehingga 5 meter. Okey, boleh kita araskan. Terdapat dua bacaan pada leveling staff ini. Kalau kamu lihat, kami suka menggunakan yang ini. Ini ketepatan sehingga milimeter, dan ada juga yang kasar. Okey, so setiap senggatan ini, kalau kamu lihat, ialah 1 cm. Okey, kalau kita lihat, okey, setiap senggatan ini adalah 1 cm. So maksudnya sini 09 ataupun 90 cm, 100, di sini adalah pada ketinggian 1 meter. Tapi kami jarang gunakan ini, kami lebih suka gunakan yang ini. Okey, kita masih nampak juga dengan jelas di dalam kita punya teropong automatic level. Okey, alat lain, okey, tapi kita tidak akan gunakan dalam menggunakan automatic level ini, sebab automatic level untuk jarak kita akan menggunakan kaedah steady head. Okey, steady head, yang mana kita akan mengira upper steady dan lower steady, dan kita boleh tahu jaraknya. Jadi alat ini saya bawa hari ini sekadar mungkin untuk melihat pembuktian apakah perbezaan antara jarak yang diukur secara langsung dengan jarak menggunakan pengukuran nisbah steady head. Okey, so itu adalah alatnya. Dan leveling staff ini sekurang-kurangnya kita bawa satu. Tetapi kalau kita ada lebih baki, okey, ataupun ada spare lebih bagus kalau kita bawa dua. Okey, dalam satu masa kita boleh ukur di dua tempat. Dan kalau kita ada kru yang lebih, biasanya mungkin 3 orang, 2 orang boleh memegang. Okey, kita ada seorang lagi di sana, si Aslan di sana. Okey, sudah ready dengan dia punya leveling staff. Okey, so kita akan memulakan pengukuran. Tetapi sebelum kita memulakan pengukuran, perkara pertama yang harus kita lihat ialah apakah profil yang hendak kita buat. Okey, dan juga stesen-stesen yang terlibat. Okey, so yang pertama, perkara penting haruslah kita rujuk di manakah kita punya poin rujukan. Okey, poin rujukan utama. So poin rujukan utama kita di sini. Di sini seperti yang minggu lepas, ini adalah kita punya benchmark. Okey, so kamu lihat pipe ini. Okey, ini pipe ini kita gunakan sebagai benchmark. Tidak mungkin pipe ini akan hilang. Di sini sudah berpuluh-puluh tahun nih. Okey, so ini kita punya benchmark. Dan daripada benchmark ini, okey, kita ada jarak daripada benchmark, okey, ke poin ini. Okey, seperti yang sudah kita tengok minggu lepas. So kita tengok data pada minggu lepas. Okey, jarak pada benchmark itu ke poin pertama kita adalah, ataupun azimuthnya ialah 352 darjah. Okey, dan sudah diukur pada slope distance. Okey, yang di sini data yang saya ada slope distance 6.5. Okey, so saya harus mengetahui dulu. Okey, ini benchmark. Okay, kemudian di manakah saya punya permulaan membuat profile? So, saya akan cek. Nanti juga yang lepas. Okey.
Ini adalah kita punya titik permulaan. Okey. Seperti yang diterangkan, ini adalah point A dan kita akan membuat profile leveling bagi satu garisan ini. Okey, sehingga ke B di tempat si Azlan di sana. Okey, kalau kamu nampak Azlan berbaju putih di sana, B. Okey, dan perantara stesen di antara A dengan B kita ada 1 2 3 4 5 stesen. Okey, jadi ini semua kita akan mengukur menggunakan alat aras automatic level. Okay, so seperti biasa, sebelum kita memulakan, apa yang kita buat, kita harus lakarkan dululah dan sediakan kita punya jadual. Okey, so kita sediakan jadual, lakar dulu. Assalamualaikum dan selamat pagi. Masih pagi sekarang. Hari ini kita akan belajar tentang automatic level yang kegunaannya adalah untuk membuat pengarasan. Okey, pengarasan, leveling. Okey, minggu lepas kamu sudah belajar bagaimana untuk membuat pengarasan menggunakan suntuk klinometer. Okey, kamu menggunakan suntuk klinometer iaitu kaedah trigonometri, tetapi hari ini kita akan menggunakan kaedah yang kita panggil sebagai kaedah differential ataupun pembezaan ketinggian. Okey, alat yang kita perlukan adalah seperti yang kamu nampak, ini adalah automatic level. Okey, kita boleh pusing 360 degree. Okey, kemudian kita ada tripod, plumb. Okay, ini plumb ni kegunaannya untuk kita centerkan, kita laraskan, kita punya automatic level berada pada atas stesen yang kita perlukan. Kemudian ini adalah benchmark kita, pipe yang kami gunakan. Dan minggu lepas kamu sudah diterangkan bahawa kita membuat profile daripada A di sana, Encik Rozaidi. Dan ke B, tapi jauh di sanalah, mungkin tidak berapa nampak. Mungkin tapi tidak nampak tu, nanti kita akan pergi juga, kamu sudah nampak minggu lepas. So di dalam catatan, di dalam catatan surveyor, sebelum saya, iaitu Encik Daniel, kami catatkan bahawa bearing daripada benchmark ke A adalah 352 degree, 352. Ataupun azimuth adalah 352. Maka saya akan menggunakan azimuth ini sebagai control line pertama saya. Dan saya akan letakkan saya punya total automatic level di atas benchmark seperti ini. Seperti yang kamu nampak, kita cuba letakkan rata yang boleh. Ini kita panggil rata. Level. Kemudian kita centerkan dengan menggunakan plumb. Kalau boleh nampak, zoom sikit di sini, David. Dan perkara pertama setelah kita letakkan begini, yang kita harus buat adalah kita harus laraskan alat aras ini supaya ianya level, rata, supaya kita boleh tembak ke mana-mana pun yang mempunyai sudut pandangan yang horizontal, mengupuk. So caranya adalah begini ya, saya akan tunjukkan. So saya reset balik. Yang pertama sini kita ada bull's eye level sini, kalau boleh nampak. Pertama kita pusingkan alat automatic level ini selari dengan mana-mana dua tombol skru ini, skru tapak. Macam saya sudah selaraskan. So bubble ini saya akan bawakan sama ada ke sini atau ke arah sini. So maksudnya dia dalam keadaan selari begitu. So saya gunakan teknik yang mana kedua-dua tangan saya ataupun kedua-dua jari saya gunakan ni, ada masuk ke dalam atau keluar serentak macam ni. Masuk ke dalam atau keluar serentak. Tengok bubble tu, saya akan bawa ke tengah. Maksudnya saya bawa ke sana. So saya akan pusingkan. Serenjang, dan saya akan gunakan bubble skru yang berikutnya untuk masukkan ke dalam ni. So sudah masuk. So kita fine tune lagi.
dengan skru yang 2 lagi sini. So sepatutnya kita sudah dapat center macam tu. So pada kedudukan ini kita sudah sedia untuk melakukan bacaan. Tapi kita cek dulu. Saya akan pusingkan ke mana-mana bahagian. Kita tengok. Okey, Cik David cuba pusing di sini. Walaupun ke mana-mana saya pusing, dia tetap masih berada pada kedudukan yang center. Okey. Nah, ini yang kita panggil center bubble. Okey. So untuk automatic level ini dia cuma ada center bubble, dia tidak menggunakan. Okey. So sekarang Cik Ruzadi sudah bersedia untuk mengambil bacaan di sana. So antara bacaan-bacaan yang akan kita ambil, ini seperti yang saya sudah terangkan di dalam kelas, ialah of course daripada station ke station. Azimut ini kita akan masukkan sebab kita sudah tahu azimut ini adalah 352 darjah. Kemudian kita akan ambil upper stadia dan lower stadia, sudah saya terangkan di dalam kelas. Kemudian jarak. Okey, jarak ini kita akan membuat pengiraan menggunakan stadia hair. So kita tidak menggunakan apa yang kita katakan pita ukur. Okey. Dan level height kita akan ambil seperti yang sudah diterangkan di dalam kelas. So sebelum kita bermula, of course seperti biasa kita haruslah melakarkan kita punya station. Okey, lakaran station. So di sini saya melakarkan station mengikut saya punya kedudukan lah. Okey, yang mana saya lakarkan. Okey, saya lakarkan sahaja tanpa menggunakan skala. Okey. Untuk lakaran kita tidaklah menggunakan skala. So di sini saya tahu ini adalah dari benchmark. Okey. So di sini 250 meter above sea level. Okey. Ini kita tahu 250 meter. So sekarang di sini adalah kita punya A. Dan kita tahu juga mengikut data yang sudah diambil. Okey, saya akan lukiskan di sini. Ini adalah profil yang akan kita buat. Okey, arah profil itu ke sini. Okey. Okey, terlari sikit tangan lah. Okey, mungkin di sini adalah B. Dan kita lakarkan juga. Okey, kita punya station-station yang sudah ada seperti ini E1. Kemudian kita ada naik bukit ke sana E2, E1, E2, E3, E4 rapat sikit. Okey, E3, E4 di hujung sana tu sebelum naik yang ke penghabisan tu ada E5 dan B. Okey, so saya sudah lakarkan lah keadaan ini. Mungkin keduduk lakaran saya ini kalau kau nampak seperti 90 darjah, tapi jangan terkeliru dengan lakaran itu semua lakaran. So ini 352 darjah. Okey. So saya tidak akan ambil arah yang ini sebab nanti saya akan membuat kiraan, okey, dia punya bearing, tapi yang kita akan ambil adalah profil ini, okey. So mungkin nanti kita akan tembakkan juga, kita menggunakan kita punya kiraan, kita akan dapat kita punya distance di sini juga lah. Okey, distance ini kita akan dapat. Okey, sekarang saya akan ambil bacaan yang pertama. Okey, bacaan yang pertama saya sudah labelkan. Okay. Yang pertama untuk membuat bacaan kita gunakan rough target ini, yang ini. Oke, saya tembak dulu di sana. Oke,
Dan pastikan Sir Rozadi ataupun kita punya kawan di sana, oke, sudah bersedia dan juga dia tarik kita punya leveling stop itu tepat. Kadang-kadang salah tarik, mungkin ada yang masih tertinggal di bawah. Cek. Oke, betul lah daripada bawah. Oke, jangan tersilap. Kadang-kadang dia ada 4 bahagian. Oke, ada kadang-kadang yang tersalah. Ini saya tunjukkan. Ada yang salah tuh. Ini masih di bawah, tapi dia tarik yang ini. Ini salah. Oke, ini kena naikkan. Oke, ketinggian leveling stop ini sehingga 5 meter. Oke, kita boleh tinggikan. Dan ada juga bacaan dengan singkatan begini. Tetapi ini agak mengelirukan seperti yang saya terangkan dalam kelas. Kita gunakan bacaan yang ini. Oke, kita boleh nampak. Oke. Dia ada singkatan setiap 1 mm. Dan bacaan terus secara sentimeter ketinggian. Oke, seperti yang saya terangkan, kita akan letakkan ketinggian dalam sentimeter lah, supaya bila kita convert nanti upper stadia dan lower stadia mudah untuk kita ketahui jaraknya. Sampai button ya, sampai bunyi button. Cik Rozadi cakap, biar berbunyi button tu. Dia punya ukuran memang. Ukuran dia memang akan jadi tepat. Oke, so standby. Cik Rozadi akan pegang sana. Oke, saya akan membuat profile. Tetapi dalam case ini kita akan membuat kaedah yang mana saya katakan kita menggunakan kaedah steady hand untuk mengukur jarak, dan juga jarak antara stesen-stesen itu akan kira berdasarkan formula. So maksudnya saya harus membuat satu framework yang baik. Oke, kalau kamu nampak, kalau dalam keadaan sebenar kita tidak bawa sampai begini banyak lah. Oke. Tripod ini, tetapi saya letakkan di sana supaya kamu sendiri nampak bagaimana kita mempunyai satu framework. Oke, framework itu adalah ini sebagai control line kita, rujukan yang pertama. Pergi ke setup. Oke, ini setup pertama. Oke, ini setup pertama. Setup kedua, setup ketiga. Oke, so satu setup ini adalah satu tripod yang kita buat di sini. Oke, dalam satu setup ini mungkin saya akan ambil 2 bacaan lah yang bawah nih. Sebab ke atas tu mungkin satu terlindung disebabkan oleh ada pokok palma di sini. Oke, so maksudnya saya akan berpindah ke sana. Di dalam kebanyakan masa mungkin kita tidaklah mungkin membuat sampai 3 setup. Tapi untuk tujuan pembelajaran sengaja saya buat 3 setup. Oke, mungkin kita hanya perlu 2 setup ataupun mungkin 1 setup sudah memadai, kerana kita punya leveling stop tu boleh tinggi sehingga 5 meter. Oke, tetapi saya ini tunjukkan untuk pembelajaran. Oke, sekarang kita ambil bacaan. Oke, rough target tadi sudah. Kemudian kita tengok ke dalam eyepiece. Oke, kita adjust kita punya steady hair di dalam tu supaya nampak. Oke, so ini zoom. Oke, ini bukan zoom sorry. Ini keras nih, yang eyepiece zoom itu yang ini. Oke, zoom tu dah ada di sini. Oke, saya zoom. Oke, dan kemudian ini untuk kita tembak kedudukan lebih tepat. Oke, horizontal nih. Oke, bermain-main dengan zoom tersebut. Oke, so saya sudah nampak lah. Cuma masalahnya memang kalau kita tengok ke dalam pun mungkin tidak nampak. Tapi coba kalau boleh. Nah, ini memang mencabar, kalau boleh nampak lah. Adalah kan, tapi agak sukar. Itu yang kita nampak tuh. Tetapi di dalam seperti yang saya sudah tunjukkan dalam kelas, mungkin nanti saya akan tunjukkan secara simulasi lah. Oke, kita nampak upper stadia, lower stadia dan juga center stadia ataupun center
crosshair. Oke, so saya akan masukkan data ke sini dan jangan lupa untuk tuliskan apa-apa di dalam catatan di sini. Oke, from station benchmark to A. Oke, azimuth saya tidak ambil sebab kita sudah tahu sudah diambil oleh survey yang lepas dan kita kena cek balik lah. Oke, so survey yang lepas mengambil 352 darjah. Oke, kalau ini saya cek balik catatan yang sebenar. Oke, saya dah ambil gambar ataupun rekod catatan. Oke, saya pasti kalau boleh nampak dengan jelas sebab telefon ni dia. Oke, kita nampak di sana type point 1 ke E1 352 darjah. Oke, kita pastikan E1, E2, E3, E4, E5, E6 dan B. Oke, kita pastikan sebab di dalam data ini dia tuliskan sebagai E1, E2, E3, E4, E5, E6 dan B. Oke, saya tidak nampak data tertulis A di sini ya. Jadi saya akan pastikan balik. Oke, adakah itu A ataupun yang diambil itu adalah E1 tersebut. Oke, so kita harus tengok dengan betul lah. Oke, so mari kita cek. So ini adalah perkara yang penting sebelum kita memulakan. Apabila kita melihat data yang lama, kita harus juga melihat mungkin paket-paket yang sudah sedia di dalam di sini. Kita ada cek dia. Ada tanda, barang tanda hilang udah. Oke, sudah hilang. So kita ada 1 2 3 4 5 6 7 sehingga ke B. 1 2 3 4 5 6 7. So maksudnya di dalam lukisan ini di dalam lukisan ini E1 adalah ini. Oke, ini adalah E1. So saya akan betulkan saya punya lukisan sini. Oke, kalau kamu nampak di sini, so maksudnya E1 ditandakan di sini. Sini E2, E3, E4, E5 dan E6 barulah B. Betul enggak? Oke. Cuma saya tidak ada, ini adalah lukisan secara menggunakan komputer lah. Oke. So oke. Sekarang kita akan ambil bacaan. Oke. Oke, jom. Oke, saya sudah pastikan bahwa betul. Oke. So apa dia 107.8. Lowest dia 101.4. Oke, distance ini kita akan kira. Oke, maksudnya apa dia tolak lowest dia, kita akan dapat distance. Oke, level height 104.8.
8. Oke. So Remax di sini, of course ini adalah kita punya control line 1. Oke. So sekarang sebelum kita tembak ke sana, oke, kita tahu azimuth ini adalah 352. Apa yang kita setup di sini adalah, tengok di sini ya. Ini pada kompas bezel ini kita letakkan, oke, kita punya, oke, kalau kau nampak ini 340, 350, sini 360. So kita setkan pada 352. Oke, maksudnya sekarang kita sudah kuncikan automatic level ini ke 352. Sekarang kemana-mana arah pun apabila kita pusingkan, dia akan baca ke manakah arah azimuth kita. Dan kalau kita balik ke 352, oke, so sebelum saya tunjukkan yang bezel terbalik tadi, oke, saya mau kirakan distance ini. So saya untuk kira distance itu saya cek balik tadi. Oke, terdapat sedikit perubahan apabila saya cek betul-betul. Oke, 178 dan 101.3. So potongkan kalau tersalah dan 3. Dan bila kita kirakan, oke, distance dia, oke, so distance ini adalah 107.8 tolak 101.3. So ini adalah 6.5 meter. Oke, sekarang kita pergi daripada setup pertama ini, kita boleh pusingkan dan ambil mana-mana bacaan bacaan topografi. Oke, sebenarnya kalau kita menggunakan yang secara rawak, mungkin Encik Rizadi pun boleh letakkan di sini. So, sebagai contoh, di sana mungkin boleh kan kita ambil. Tetapi sekarang sebabkan kita membuat profile, so kita berada pada satu garisan saja. Oke, so sekarang kita akan pergi ke E1 ke E2. Oke, kalau kamu nampak tadi yang pertama, oke, kedudukan sudah kita setup pada bezel 352 darjah. Oke, 352 darjah. Oke, bezel kompas 350 darjah. So sekarang bila saya pusingkan ke arah itu, dia akan membacakan, oke, bacaan kompas. Sebab kita sudah lockkan pada 352 yang ini. So yang ini akan membaca bacaan. So benda ini, oke, jangka sudutnya, oke, ini adalah seolah-olah seperti jangka sudut sudah menjadi kompas kerana kita sudah lockkan, oke, dari arah ini 352 darjah. So perkara berikutnya seperti biasa saya akan ulang, oke, perkara-perkara tadi. Oke, tembak dasar. Oke. Dan di dalam kebanyakan masa apabila kamu mengukur menggunakan mungkin automatic level tidak berapa sensitif, tapi kalau kamu mengukur menggunakan total station agak sensitif. So elakkan untuk pegang di sini. Oke, sebab mungkin kamu akan tertolak. So caranya kamu harus membuat apa yang kita panggil sebagai forester ataupun surveyor stance. So kamu letakkan macam ni. Oke. So jangan pegang di sini. Oke. So dan kita akan bacalah. Oke, dan saya akan adjust dahulu seperti biasa eyepiece. Oke, untuk mendapatkan kecerahan ataupun kejelasan crosshair. Setiap orang mempunyai mata fokus mata yang berbeza. Oke, sudah cerah eyepiece, baru kita adjust zoom. Oke, dan kita adjust, oke, horizontal fine adjustment ini untuk masukkan kita punya stadia hair pada bacaan. Dan ingat, bacaan itu haruslah berhati-hati. Macam tadi saya ada buat pembetulan sebab
label itu tidak lurus. Jadi terdapat dua bacaan antara sebelah kiri dan kanan itu sengit. Oke, so hati-hati, minta luruskan labeling stop dengan kawan kamu. Contohnya saya akan bagi arahan di dalam ini menggunakan arahannya, kamu tengok. Oke, ini untuk labeling stop. Oke, kalau saya arahkan begini, oke, ini cantik. Oke, so Rozaidi ataupun saya punya pembantu akan meletakkan labeling stop itu dengan baik, lurus. Oke, sebab kalau tidak lurus, kamu tahu, satu dia akan baca di atas, satu baca di bawah. So itu akan mengelirukan kamu. Dan disebabkan kita mengambil jarak seboleh-bolehnya, jarak itu harus lurus. Sebab larian 1 mm boleh melarikan sebanyak 10 cm. Oke. Oke, so saya sudah ready. Daripada benchmark ke sini E1 tadi, ini E2. Oke, perkara pertama yang akan saya lihat adalah bacaan bearing ini. So bacaan bearing ataupun bacaan azimut, whole circle bearing kita, berhati-hati sebab kadang-kadang ada orang membaca salah. Dia letak 345, 46, 47. Dia baca ke kanan. Kebiasaan, tapi sebenarnya 330, 340 di sini. Oke, perhatikan. So maksudnya 330, 31, 32, 33 degree. So sini adalah 333 degree. So kalau kita nampak, oke, sekarang berapakah sudut bukaan ini? So sudut bukaan ini untuk kita melukis kita boleh gunakan jangka sudut. Oke, ataupun mungkin mengikut agakan pun boleh. Oke, tetapi di dalam kes ini saya sudah letakkan saya punya poin-poin tersebut sebabkan saya tidak melukis menggunakan saya tidak melukis menggunakan skala. Tetapi jika kamu berkehendakan melukis menggunakan skala sudut tersebut, kamu boleh gunakan ni lah. Tapi untuk ini saya tidak ambil gunakan skala, kecuali nanti kalau di office ataupun di pejabat saya akan melukis baliklah menggunakan skala di atas plan yang betul. Oke, so kita akan masukkan arah, jangan lupa. Kita sudah ada distance kita 6.5 meter. Melalui di atas tolak di bawah. So yang sekarang sini adalah 333 degree. So bacaan jarak kita belum dapat sebab saya belum baca stadia he. So saya akan kira upper stadia dan lower stadia. Di topi ini kadang-kadang mengganggu nih ya. Itu sebab saya suka pakai topi forester yang bulat tuh, dia tidak ada depan nih. Ataupun macam Sir Rozaidi sekarang dia kasih terbalik topi. Mungkin boleh ikut skill dia lah nanti. Memang ada mengganggu sikit. Oke, saya bacakan saja. Oke, Chun. Upper stadia 103.6. Lurus. Bahaya juga terlanggar-langgar dengan topi dia, sebab ini mungkin akan lari ya. 103.7. Bukan poin 6 poin 7. Dan lower stadia 9.6.7. 9.6.7.
So ini kita akan kira lah nanti di sini, tapi saya masukkan dulu nih level height. Oke, level height ialah 102. Oke. 100.2, bukan 102. Oke, 100.2. Oke, so sekarang saya akan kira dia punya distance nih lah. Oke, so 103.7 tolak dengan 96.7. Berapa tuh, Dik? 103 96.47 meter. Betul kah? Lebih kurang. Jangan lebih kurang, mana boleh. 7.0 meter. Oke. Oke, 103.7 tolak 96.7. So, 7.0 meter. Oke, itu adalah bacaannya. Oke, so yang berikutnya di sana, coba Cik Ruzadi bawa ke sana. Oke, bila Cik Ruzadi dibawa ke sana, saya tidak langsung dapat nampak sebab benda ni berada pada kedudukan betul-betul tepat pada ni. Dan satu lagi, kalau kamu nampak, oke, Cik David, coba saya tunjukkan kamu. Ini adalah level of horizontal kita punya collimation height. Oke, kalau kita lihat, oke, kalau saya bawa ke sini, saya kan di sini. So tidak nampak, kita tidak boleh ukur, sudah. Oke, so maksudnya saya harus pindahkan, oke, setup ini ke satu tempat yang baru. Oke, automatic label. Tapi sebelum kita pindahkan, kita harus ketahui dulu kedudukan di mana kita akan pindahkan di dalam case ini, sebab macam saya kata, kita melakukan pengukuran menggunakan steady hay untuk distance dan juga framework. Oke, control line kita, control line framework, oke, itu haruslah ada dengan baik. So maksudnya sekarang saya akan tembakkan ke arah, oke, di manakah kedudukan kita sekarang. Oke, saya akan tembak. Oke, dia ada di sana. Oke, saya menggunakan arah kasar tuh. Oke, arah kasar nih, sebab ini pun sama, teropong tuh tembak ke bawah. Tapi saya masih boleh nampak bearing ini, saya masih boleh baca. Oke, so maksudnya sekarang, oke, daripada TBM sini, oke, saya mempunyai satu station mungkin sekitar sini, satu setup baru. Ini setup 1, setup 1, dan sekarang setup 2 berada sekitar sini. So saya ambil bacaan ni lah dulu, dia punya bearing. Oke, sekarang kalau kita ambil bearing 200 ataupun azimut 294. Oke, 294. Oke, so kali ini saya akan tunjukkan kamu bagaimana saya menggunakan protector lah, mungkin di dalam membuat tulisan saya. Itu adalah lebih baik, tapi of course mungkin dia akan melambatkan kamu sedikit. Oke, tapi adalah lebih baik supaya lukisan tu lebih kurang lah kan ke mana arahnya. Sebagai contoh sini 333, dan tadi yang kita punya bacaan ada 294. So 333 tolak 294. So sudut yang kita ada adalah 39 degree. So maksudnya saya menggunakan protector saya. Oke, lebih kurang. Protector pun season sangat sudah banyak dipakai. Balik ya. Oke, nampak. Dan 39. So dari sini. So saya agak saya lah. Oke.
mungkin kita buat untuk jarak saya cuma buat agakan saja lah. Oke, sebab dia terletak di antara E2 dan E3. So saya agak dia berada di sana. Oke. Oke, so maksudnya ini adalah berapa tadi? Kita punya bearing 294. Oke, maka saya akan ambil lagi kiraan seperti tadilah. Maksudnya saya kena ambil dia punya steady head, upper lower, kemudian contohnya sekarang benchmark ke setup 2. So azimuth 294. Oke, upper steady, lower steady saya akan ambil di itulah. So maksudnya Saudara Rosadi akan macam terganggu pula tadi rupanya. Kena buka dulu lah. Dapatkah? Buka dulu. Oke, tadi saya tunjuk kamu stesen-stesen tu sebenarnya nampak, tapi kita kena buka lah sebab kita mau ambil bacaan steady tu. Nanti kita akan setup balik. Ya? Oh ya, sorry. So iya, jangan dibuka, sorry. saya terlupa. Sebab kita tidak nampak, oke? Memang kita tahu dia tidak nampak, so kita akan pindahkan ini untuk station ke sana. Oke, bukan station automatic level ke sana. So kita akan buka lah yang ini, sebab kita sudah ambil. So nanti kita akan tembak ke back bearing ke sini untuk kita lockkan. Oke, nanti saya akan tunjuk bentar lagi. Oke. Ini buka. Oke, sementara Saudara Rosadi buka tuh, kita pergi ke sini. Oke, so kamu nampak daripada set benchmark ke setup 2 kita tidak boleh nampak nih ya bacaan nih apa steady apa sebab kita punya kedudukan aras tuh berada pada aras mata kita terkena tanah sudah bukit. So maksudnya kita akan bermula balik daripada setup 2 kepada benchmark di sana. Oke, setup 2 kepada benchmark. Maksudnya kita harus tembak back bearing untuk 294 derajat nih. So kalau ini 294 derajat, maka back bearingnya adalah tolak 180 derajat. Oke. Oke, 294 tolak 180, kita akan dapat 114 derajat. Oke. So kita sudah lukiskan kedudukan kita di sini. Kita tahu kita berada di sini dan kita harus tembak ke sana. Dan di sinilah kita akan baca steady head sebab kita sudah boleh nampak level tersebut. Coba tunjuk di sana. Oke, apa yang akan saya buat? Oke, saya akan levelkan alat aras ini juga seperti biasa tadi. Oke, letakkan bubble semua saya sudah cek. Oke, cun sudah berada pada ini center dan saya akan tembak kasar dahulu. Oke, kali ini saya akan kembalikan topi. Jadi Star Wars sudah. Jadi Star Wars. Kembali topi. Oke. Tembak kasar.
Zoom. Oke, so saya akan membuat bacaan. Oke, yang pertama kita isikan apa sedia dan juga lower sedia. Nanti tolong kirakan pakai phone kau ah. Situ pula phone, sorry. Lupa. Oke. Apa sedia 246.6. 246.6. Lower sedia. Pelan, slow. Oke, 238.3. Oke, distance kita kena tolakkan lah. Oke, tapi sebelum buat distance ini saya ambil dulu dia level height. Level height 242.5. Dan di sini saya akan tandakan sebab ini adalah kita punya control line. Oke. Sini juga adalah control line 2. Oke. 204 pun. Dan juga jarak kita kena kirakanlah jarak di sini. .6 tolak 238.3. So jarak kita adalah 8.3 meter. Oke, so kalau kamu lihat 8.3 meter. So kita ada jarak di sini. So kalau kamu lihat sekarang kita berada di setup 2. Yang ini kita sudah ambil. So setup 2 nih kita akan ambil bacaan-bacaan pada E3. Yang itu. E4 di belakang di sini. Dan juga mungkin E5 tidak dapat, mungkin diganggu linknya. So maksudnya kita akan ambil bacaan pada E3 dan juga E4. E3 dan E4. So sebelum kita ambil bacaan, perkara penting yang harus kita buat tadi, macam tadi itu di segi sana. Tadi 294 dah. Sepatutnya sebelum bacaan bermula ataupun sebelum kita berpindah, tapi sepatutnya kita kena setupkan dulu sebelum kita berpindah. Kita boleh nampak ini masih dalam sebelum berpindah, jangan dipusingkan dahulu. So kita harus selaraskan kompas bezel ini kepada 294. 294 itu adalah kita punya bearing daripada benchmark ke setup 1. Tapi setup 1 ke benchmark back bearing. Yang mana back bearing tadi berapa sudah tadi saya kira. Saya kira balik. Saya lupa. Oke, 294 tolak 180
Oke, 114. Oke, 114. So supaya tidak terlupa juga mungkin kita boleh letakkan sini dalam remarks back azimuth 114. Oke, yang ini kita akan setkan kepada 114. Oke, 114. 114. Maka kemana-mana arah pun kita akan boleh pusingkan ianya. Oke. So, dia akan membaca seperti besar. So saya akan ambil yang ini tadi ya, E1, E2, E3. So Rozaidi akan pergi ke E3. So saya E. Oke. Kita setup. So kalau sudah paham, mungkin kita boleh buat setup dengan laju. Saya akan tunjukkan terus. Oke, kita setup. Kita zoom. Oke, so terminologi penting sebenarnya di dalam leveling ni adalah yang pertama backside. Oke, backside maksudnya ukuran pertama yang kita ambil daripada kita punya automatic level. Contohnya ini adalah backside. Dan kemudian kalau ukuran yang penghabisan, sebab kita tadi hanya ukur 2, ini kita akan panggil forward side. Tapi apabila kita berpindah ke daripada setup ini ke setup ini, so maksudnya kita akan tembak balik ke forward side di sini tadi E2. So saya sediakan dulu sebelum saya tembak. Oke. Kita tembak ke sini forward side kedua ni. So dan E2 ini akan menjadi backside sebab dia menjadi yang pertama. So macam saya kata tadi, E2, E3, E4 yang akan saya dapat tembak sebelum saya berpindah. So maksudnya E4 ini akan menjadi kita punya yang penghabisan, so forward side. So E3 ini dipanggil sebagai interside. So untuk perkara station yang mempunyai forward side dan backside ini kita panggil sebagai satu keadaan station yang dipanggil sebagai interchange. Okey, so maksudnya sekarang saya akan baca daripada sepatutnya ni nanti saya baca tapi tidak apa. Saya potong dululah supaya jelas. Tadi sudah terawal saya baca tu. So kita harus setup 2 ke E2. Okey, so saya akan tembakkan. So ingat yang ini kita sudah setupkan tadi. So jangan pusingkan bezel ini. Okey, kena lebih tinggi. Okey, saya akan bacakan sekarang. Azimuth 56 degree. Okey. Kemudian upper stadia 227.1. Lower stadia 221.9. Okey, distance nanti saya akan isikan, saya akan kirakan. Level height, okey, yang bagian tengah 224.5.
Okey. So tinggal distance yang akan saya kira. So maksudnya kalau sudah selesai, saya akan arahkan encyclopedia untuk berpindah ke A2, A3. Okey, bacaan A3 akan kita ambil. Okey. So seperti biasa kita akan ambil lah dia punya bearing. Kita ambil dia punya upper stadia, lower stadia, center. Okey, kemudian ini saya akan tunjukkan dengan cepat sebab selepas ni kita akan buat secara simulasi untuk kita punya data yang kamu buat untuk amali simulasi. Tapi ini adalah kaedah. So maksudnya saya akan minta Sir Ruzaidi lagi pergi ke A4, A1, A2, A3, A4. Perkara yang sama akan saya ulang. Okey, ambil dia punya bearing, azimuth, upper stadia, lower stadia untuk dapat distance. Okey, upper stadia, lower stadia untuk dapat distance. Kemudian center, hay, stadia hay. Okey. Dan kemudian kalau dia pergi ke A5, okey. Pandangan saya kalau saya tengok ke zoom di sini, lama jatuh handphone. Saya tengok zoom ke sini, okey, sudah terganggu oleh akar kayu tersebut. Okey, sudah terganggu oleh akar kayu. So maksudnya saya harus pindahkan, okey, setup ini ke setup ketiga di sana. Okey. Okey, itu setup ketiga. Untuk pindahkan ke setup ketiga, Ruzaidi akan bawa ke setup ketiga dan saya akan pusingkan ke setup ketiga seperti yang daripada benchmark ke setup kedua. Perkara pertama yang saya harus ambil ialah dia punya bearing ataupun azimuth. Okey, so azimuth yang kita dapat di sini adalah 285, 86, 87, 86. 286 degree. Okey, so maksudnya kalau daripada segi lukisan di sini, okey, bacaan-bacaan lain tu kita akan ambil. So dan saya tengok di sana, okey, daripada kedudukan antara A6 dan A5, so lebih kurang berada di sini. Dan azimuthnya, okey, kita boleh ukur macam tadi juga. Okey, tapi maksudnya ianya saya buat kasar saya di sini. Kalau mau menggunakan jangka sudut pun boleh, tapi di sini saya akan buat kasar. Okey. So maksudnya di sini adalah setup 2. So bacaan-bacaan yang kita ambil tadi, okey. Oh ya, ini adalah setup yang ketiga. Sorry. Okey, ini setup 1, setup 2, setup 3. So bacaan yang kita ambil, okey, ini intermediate. Okey. Ya, saya terlupa bagi tahu tadi, sepatutnya ini adalah okey, dalam lukisan saya terdapat dua kaedah saya menggariskan. So garisan yang putus-putus ini adalah bacaan yang diambil. Manakala garisan yang jelas ataupun bersambung ini tidak putus, ini adalah framework kita. Okey, framework network. So kamu nampak kita punya framework network di sini dan juga ini adalah profile. Okey, ini framework network. So dan tadi kita ambil ke sini. Okey, dia punya kiraan ataupun bacaan-bacaan itu saya akan masukkan di dalam jadual. Okey, kemudian ataupun kita akan buat simulasi sebenarnya. So tak perlu, asalkan kamu tahu. So sekarang daripada setup 3 ini menjadi foresight. So kita ambil ke ini, kiranya secara cepatlah mungkin kita akan tembak ke sini. So foresight sini akan menjadi backside juga. Okey, dia menjadi foresight, dia menjadi backside. So ini adalah interchange kita yang kedua. Okey, interchange 2. So maksudnya kita akan teruskanlah
Oke, kita punya bacaan sehingga habis. Oke, upper dia, lower dia, center, distance. Oke, azimuth kita ambil sehinggalah habis. Station B itu, dan ini akan menjadi kita punya interside, sini interside, dan ini penghabisan forward side. Oke, so yang bearing tadi itu 286. Oke, yang ini 286 degree. So dia punya distance kita akan ambil seperti tadi lah. So saya ingat sampai di sana saja, sebab pengiraan yang berikutnya itu kita akan menggunakan simulasi di Google SketchUp. Oke, harap yang ini dapat memberikan keterangan yang jelas lah mengenai kaedah yang kita buat. Oke, pengarasan menggunakan kaedah networking of framework ataupun framework control line framework networking. Oke, dan kemudian kita ambil distance tidak menggunakan pita ukur, tetapi kita menggunakan steady hair ratio tadi tu yang saya sudah terangkan di dalam kelas. Oke, so kita jumpa di dalam amali yang menggunakan simulasi untuk pengiraan dan tugasan kamu. Oke, terima kasih. Terima kasih Encik Ruzedi. Oke, terima kasih, dan juga terima kasih kepada juru kamera kita hari ini. Mungkin boleh pusingkan kamera Encik David yang bersama dengan kita hari ini. Oke, terima kasih Encik. Dan oke, terima kasih semua. Kita jumpa lagi.